Nggak ketinggalan terus, ini unit mini super mini dari Komatsu PC01 ya. Di tiap acara Mining Expo muncul terus ini teman-teman. Kira-kira dijual dengan harga berapa ya ini unitnya? Kalau ada yang tahu silahkan ditulis di kolom komentar. Kali aja udah ada yang parkir di rumahnya para penonton seputar tambang batubara. Jangan lupa subscribe YouTube yang seputar tambang, follow TikTok dan Instagramnya seputar tambang ya. Mantap.